Naxa usiza kude kubonakala ngathi sisikhululo esinomtsalana ke noko, kodwa wakusondela ngamabhodlo. Uvuselelo lwesisikhululo belijolise ukuphucula icala ekubikwa kulo amatyala kwakunye nezisele. Kodwa ngoku izisele zishiywe zithe genge. Abakwantsasana basebenzisa eligunjana ukunceda abantu. Amapolisa njengangoku ndithethayo mabini qha. Linye se-charge office, linye elibheke ekuhlaleni. Ukuma mabini ke ngoku amapolisa ebusuku atsixi igate kuba kaloku akanayo enye choice, kuyanyanzeleka ekukhuseleke ubomi babo. Makabanjwe ke ngoku amabanjwa eziswe kwisele kwi-police station yaseNdwe, ahlaliswa apha phantsi babotshelelwe. Ipolisa eli-1 ke ngoku elikhona kwi-charge office linezi zigwinta zihleliswe apha phantsi zibotshelelweyo. Mazikhululeke ezi zigwinta, azinalibulala elipolisa. Amapolisa walapha nasele ethande ukushokoxeka achitha ixesha elininzi endleleni bethutha abarhanelwa. Oko kwachithwa izisele asiqhubeki ngandawo. Ngamaxesha amaninzi baza kuxelela into ethi iveni iphumile ibheke komani iyothatha amabanjwa, iveni iphumile iseBhayi iyothatha amabanjwa. Amapolisa asizuthi akasebenzi, kodwa mna xa ndiyijonga imeko atsala nzima. Most abantu bane-complain. Mna ndafika kukhiwe kanje igate ebusuku apha sizise umntwana mama sofumana uncedo laa nto neveni. Ngofa kuthiwa koveni apho uzofuna into kuthi iveni saphumile, andiyazi ezi veni zingako umsebenzi wazo noba yintoni. Amapolisa athi anezicwangciso zokusombulula le nyewe. Eyayiqeshelwe ukwenza lo msebenzi yathi yafeda ukwenza ngokwemimiselo nemigaqo ekwakuvunyelwene ngayo. Kodwa ke nangona kunjalo zikhona izicwangciso ezibekiweyo ukukhawulelana nale micelimngeni, kuquka nolwaphulo mthetho kulaa ndawo. Nangona amapolisa athembise ukungenelela, abakwazanga ukumilisela ixesha lokuqukumbela lo msina ndozele. Athule joka kwiindaba ze-SABC. Ndisendwe, eMpuma Koloni.